Saluton al ĉio, jen ni dia via dio. Hodiaŭ denove mi estas ĉe la Esperanto-domo. Ŝajnas ke lastatempe mi simple loĝas ĉi tie. Kaj ankaŭ Kaja estas ĉi tie, ĉar hodiaŭ ni intencas prilabori la domon denove. Do mi simple montros, kaj mi iom timas, ke li volas meti... Ah, fek! Ah, fek al via iPado, kaculo! Do ni intencas daŭrigi nian farbadon de la muroj ĉi tie, kiel vi povas vidi. Mi komencis farbi ĉi tie, sed eble vi povas vidi la blankaĵon tie, ĉar tiam mi donis la laboron al Kaja kaj li decidis farbi ĝin per alia koloro. Aspektas bela ĝi. Do ni devas estas ombra kolorigo. Vi scias, ke ombro ĝenerale estas nigra, ĉu ne? Jes, sed tio estas la inversaĵo por kiam la koloroj transiras. Ĉu vi parolas pri gradiento aŭ? Jes. Kaj bone. Sed oni nomas ĝin ombro. Ni devas daŭrigi la farbadon. Ni iros ĝis tien, ĝis ĉi tiu tubo ĉi tie. Kaj ankaŭ se ni iros interne, Kaja devas farbi la internan fenestron ĉi tie, kaj mi devas fari la duan tavolon por la muroj ĉi tie. Kiel fek, fek, fek al vi, fek al vi! Do, Kaja, kion vi faras nun? Mi farbas la muron. Vi farbas la muron, bone, bone. Kaj ĉu vi ĝuas vian novan laboron? Jes, fakte. Bonege. Fakte estus bonege se ni povus fari ĉi tion plentempe, la esperantista permana firmao. Jes, mi faros tion. Bone. Do, dungu nin. Kaculoj. Kaj dime, kion vi faras? Mi nur purigas la ĉambron kaj preparas ĉambron por farbado. Ege, bone. Ĉu vidis rezulton? Je, finfine. Do, Jesus. Poste vi faros tion. Ege, bone. Do, kiel malbone ĝi aspektas? Ĉu vi trapasis bonan tempon kun via... Kun mia muro? Karoliĉo? Vi aspektas linda tio, kara. Do nun estas tagma... Ne. Do nun estas tagmeze, kaj mi intencas eliri kaj trovi manĝaĵon. Estas proksime tre feka kababejo, sed mi kaj Kaja ni ĉiam iras tien, ĉar ĝi vere estas la sola butiko proksime, kiu estas sufiĉe ĉipa kaj ne estas tro hipstera kaj petas, ke ni donu tiom multe da mono. Do mi intencas eliri, mi ne scias, ĉu vi venas? Ja, mi venas. Ege, bone, do, mi iru. Do, ni ĵus finis manĝi, kaj nun ni intencas daŭrigi la laboron. Mi havas ĉi tie kun mi ĉi tiun skatolon, kaj en Esperanto ni nomas ĉi tion flekseblan, tre ege blankan gaŭfengon. Kaj ni nun intencas gaŭfengi la murojn, la kaheloin en la ĉambro tie, kaj eble vi neniam aŭdis la verbon gaŭfengi. Tio estas pro tio, ke ni fakte kreis ĝin, ĉar simple ne estas vorto en Esperanto facile prononcebla. Por tiu ago, kie vi devas plenigi la mankojn inter la kaheloj per io kio estas simila al morteraĵo aŭ puco, do ni simple kreis ĝin. Yes. Mi uzas tiom multe da novaj vortoj lastatempe en Esperanto, ke mi simple... ofte mia lango estas tute rompita en konversacio, ĉar mi ne alkutimiĝis al ili. Ĉu vi bone smirigas la fenestron? Yes. Smirigu ĝin forte. Pli forte. Pli forte! Do ni estas je la fino de la tago ĉi tie, sed ne la fino de la filmo. Ni hodiaŭ simple purigis la ĉambron ĉi tie, ni farbis la duan tavolon ĉi tie. Ekstere ni denove farbis, sed mi ne montros tion. Estu honesta tamen, Evildeaĉo. Mi faris plejparte. Kaja estas tre ĝenita pro tio, ke mi neniam montras lian laboron, sed kiam mi povas montri ĝin, se li ne faras? Sed post nun... Ni sidos, ni diskutos, kaj tiam ni iros al la sekva. Do mi kaj Kaja nun estas en la trajno. Ni iras al la urbocentro, kie atendas min mia edzino. Kaj tiam ni ĉiuj tri iros al sekva, kiu estas iu evento pri kulturaj aferoj. Jes. Kaj strange Kaja volas veni. Mi simple iras al la sama direkto sur la trajno. Do
Hey Kananjo. Hey Kananjo. Mi havas demandon por vi. Kial vi volas tiom multe iri al sekspo? Oh, venu ĉi tien kaj kisu min. Ege, bone. Do antaŭ ni iros al ĉi tiu kultura evento, unue ni intencas manĝi ĉe ĉina restoracio, ĉar ni bezonas havi iom da viando. Hey Kananjo, ĉu vi volas provi la husiŝeva? Hey Kananjo, mi trovis ion por vi. Ĉu vi volas? Hey Kaja, subite, eksaltu sur la grandegan kacon. Iru, rajdu ĝin. Do tio estis interesa nova spirito, ĉu ne Kaja? Kiel vi sentas pri esti en la grandega kaco? Mi nur povas diri, ke finfine ni sukcesis iri kace. Ĉu vi volas tuŝi tiun kacon? Do por la virinoj ĉirkaŭ la mondo, kiuj ne komprenas kiel trakti kacon kaj kajonon bone, vi devas fari tiel. Ambaŭ manoj, forte, kaj tiam, masaĝu ĝin. Saĝu! Kaj nun ni estas je la fino de la filmo. Okej, se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, eniru grandan gadmeson aŭ kapson. Kiel vi devas fini la filmaĉon kun Tourette-sindroma atako? Okej, se vi ne ŝatas ĝin, Kaja venos kaj metos ion en vian orelon. Ne, Willy! Fek!